Hello, muntina um loi le pai, u le nao sopite jouse nabonchauvin, welcome back. Tunia hi film nomtah khat in sei kit diu ahin, hijeh chun lunglut tah in ngai din kahin tem kit uve. Chule tuni chan geiya support neihin pe jing jeh uvin jong kakipah in, mabana jong neihin vetpi jing jeng uva chule neihin support jing diu kakinem jingin ahi. Tunia ihin sei diu hi film nomtah khat, film gimnei tah khat chu ahin, a film min hi The Watcher kiti. Hijeh chun apatna apat achaina chan gei in ngai dingin kahin tem kit uve. A film hung kipat pat hin pasal khat hi gammang lentah sung khat a hin ana jam lele jenge. Ama jong itia jam vang chun gammang lah chun ajamdoh mong mong pon ahi, ajeh chu gammang chu lentah ahi. Hitichun nisa jong chu ahung lhum gotan, nisa lhum kah chu jamdoh ding agot ahi. Ahinlah vangsetpi in ajamdoh man tapon, nisa ahung lhum den tan ahi. Ahinlah aman jong give up deh louvin hitichun alhai lhai tan ahile, mun khat na chun point of no return kiti kisun signboard chu amu tan ahi. Hiche lai mun chu akho kel ahile chun hung kile lou ding tina ahitai, athi ding tina ahitai. Ahinlah ama chu kile deh louvin hitichun alhai pai pai in ahi. Hitichun ama jong chu alhai lhai tan ahile, kho jong chu ahung jing chet tan, chule vacha honpi jong chu achunga chun ahung leng in ahi. Muntin chu muthim ahi jeng tan, kiselna ding jong aum thei tapoi. Hiche jeh chun ama jong akicha behseh in thingphung chunga chun akaldoh tan ahi. Hitichun muntin chu husa dim jeng tan, ama jong akicha behseh in hitichun hai thetha kal lai tah chun ama jong chu ahung kitang lha kha tan ahi. Ahung kitah lhah lhah chun khoilouvin chomkhat aum e, ahinlah chomkhat jou chun gangchel in ama chu ko khat na chun ahung kikailut pai pai in, kona kai ham ipi ti ham chu akihepon ahi. Ahinlah ama jong chu apeng jengin apen gin chu akijapeh jengin ahi. Chuin a scene chu hung kikat pai pai in, ni gup jou chu hung kivetsah in, Mina kiti numeinu chu hung kivetsah e. Mina kiti nu hin sopi dang jong aneipon, anaonu seh seh bou anei ahi. Ama hin pet store hin na atongin ahi. Hiche pet store neipa chun Mina koma chun, hiche parrot hi zoo a nagathah ding atin ahi. Chuphat chun aman jong zoo a thah dingin hiche parrot chu a in a chun ahin kichoi in, jinga che dingin ahin kigong tan ahi. Hiche jan chun parrot chu a in a chun akoi in, parrot jong chu aham thei in aching lheh jenge. Ajing jingkah in ama jong matah in ahung kipatdoh in, parrot chu ahin kichoi in, zoo umna lang chu ahin del tan ahi. Hitichun ama jong gari atol in ache che tan ahile, lampi dihlou lang chu akiho kha in, hitichun gamlah lang chun agalhailut tan ahi. Hiche gamlah chu imadang ahipon, a film hung kipat patna pasal khat amanna athina mun chu ahin ahi. Hitichun gammang lah alut chan a chun lampi jong chu aneo cheh, aneo cheh cheh jengin, chule phone jong chu network aum kit tapon ahi. Ajo jo nan ama jong gari chu akhamin, apotdoh in, mi khat toh kithopi thei um nam tin, mi chu asam le asam le le tan ahi. Aumlou phat chun aman jong a parrot chu ahin kichoi den, avah le avah le le tan ahile, chomkhat jouvin a gari jong chu amu kit tapoi. Aman jong kicha sasa in, a parrot chu akichoi in ache che tan ahile, vacha ho jong chu ahonpi in ahung leng pan kit tauvin ahi. Chule akoma chu mi umdan in angaito in, aman jong akihei le le vang chu amupon ahi. Chomkhat jou chun mi khat hi alhai pet amu in, numei khat hi. Chuphat chun aman jong hiche nu chu adel tan ahi. Khatnu jong chu ajam jam jengin, Mina chun, khongai tedi nang hin kagammang tai doh nom kanei ati vang chun khatnu chu akikham pon alhai lhai jeng tan ahi. Chuphat chun aman jong chu nung chu adel peh, adel peh peh jeng tai. Hitichun husa gimnei tah tah jong chu ahin ja pan tan, akicha lheh jengin, ahinlah khatnu chu adel phat lou phat chun ama jong chu alel behseh in amo adin den tan ahi. Ipi ahi kihet lou vang chun husa ho chu agimnei lheh jengin ama jong chu thi teitei dingin aum tan ahi. Ahinlah hiche pettah chun akom lah chun hiche amidel nu chun kot ahin, hiche tehsepi nu chun kot ahin hongin, gangchel in hungin nahin nom ahile tin ahin kou tan ahi. Chuphat chun Mina jong chu gangchel in hiche room sung chun alhailut tan ahi. Ama jong alhailut lut chun hiche tehsepi chun kot chu akamchah kheh jengin ama jong chu alungdong lheh jenge. Chule hiche chu in hilouvin room khat seh seh bou ahi. Chule amalang chu aina kitoh a, pamlanga kona sunglang kimu thei ahi. Chule hiche room sunga chu tehsepi keu chu hilouva mi ni jong ana um tha kit e. Hiche ana um sese chu ading thim be uvin mirror lang chu anga uvin ahi. Chuin Mina chu alungdong behseh in, hiche lai mun hi hoilai mun ham, ipi ti ham tin adoh vang chu khat hon adonbut pon. Ahinlah khat ho chun gangchel in hung dingin nang hin, lang hi hung ven nang hin tin akou tauvin ahi. Mina jong chu amun chuna chu aven ahile atija behseh in ama jong chu adingdoh in khat ho bol bol chu abol in, ading thim be in mirror lang chu aina umna lang chu ave tan ahi. Tehsepi chun, pamlanga kona eiho vea mi hung ding atin ahi. Chuin Mina chun, koiham eiho vea hung ding chu adong in ahile, tehsepi chun, Watchers ho ahi tin asei tan ahi. Hiche tehsepi nu min chu Madeline ahin ahi. Hitia aliuva kigolva pamlang avet pet tah u chun, pamlanga kon chun husa jat jat akija in agimnei lheh jengin ahi. Madeline chun Mina koma, Watcher ho jong nang nahung jeh chun akipah lheh jengin khut abeng uve tin asei tan ahile, Mina chu alung adong lheh jengin ahi. Chule, Watcher ho chu koi ham ti jong chu akihepon, pamlanga kona vang chu ave khat aume, thilha hi sanga ahi ipi ham vang chu akihepon ahi. Ave khat vang aume ti vang chu akihen ahi. Hitichun hilai muna chun jan akicholdo uvin, ajing kho hung vah kit tan ahi. Kho hung vah vah chun amaho jong pam lang chun apotdoh uvin ahi. Chun Madeline chun Mina koma, hiche Watchers ho hi jan teng le bou hung doh jiuva, sun teng le um ji pouve. Sun teng le gamla hi hoilai mun hon nache thei e, ahinla jan teng le lai hung kit ding tin asei in ahi. Ahinla Mina vang chu hiche lai muna chen den ding chu anom pon ahi, hijeh chun potdoh ding chu angaito tan ahi. Hitichun Mina jong koima sei ngai louvin a parrot chu ahin kichoi in potdoh ding ngaito in ahung lhaidoh tai. Hitichun potdohna ding ngaito in hitichun gamla chun ahung vah le, ahung vah le le tan ahile, mun khat na chun Point of No Return kiti kitahna mun signboard chu ahin mu kit tan ahi. Aman jong hiche amu mu chun akicha lheh jengin ahi. Ahinla film kipatna a pa bang chun nisa lhumna ding mun lang chu adel in hilai mun chun kile talouvin ahung lhai pai pai tai. Hitichun ama jong ahung che, ahung che che tan ahile, mun khat na chun mun ong lai khat chu ahin mu in ama jong chu ahung doh dan a kingaito in ahinla, ahung doh in aga ve le le in ahile, avel lah chu gammang in lentah um nalai in apotdoh mong mong pon ahi. Chuphat chun ama jong apotdoh jou lou ding chu akihet tan, hitichun lungthim deh pumin in lang chu ahin le jot kit tai. Chun Madeline chun Mina chu atilkhouvin, nang keu nahipoi, olmo ahin, keiho jong hitia hi potdoh got kahiuvin, ahinla kipotdoh jou lou ahi. Hiche lai gamla muna kona hi potdohna ding umlou ahitai. Hijeh chun nasochat nom ahile keiho koma na um angai e. Ajeh chu hiche gammang hi gammang pha ahipoi, mihem hinkho alah ji ahi. Eiho mihemte hi anchah ahibouve tin asei tan ahi. Chun Madeline chun Mina chu apui le le in Point of No Return kitahna mun ho chun apui le le in ahi. Hiche chu a in vel gamlhat pipi a hi round a kitah ahi. Chun aseipeh in, hiche hi nakhoh khel ahile in lang nahung kile teng le hin najan kha ding ahitan, nasochatna ding hi hahsa ding ahitai. Hijeh chun nachedoh teng le hiche hi namu ahile dondan nei hih in, hung kile teitei in tin asei in ahi. Hitichun jan hung hi kit tan, hiche jan chun Kira chu room sunga chun alam le le in ahi. Ajeh chu alam chu Watcher ho chun avet nom ahi. Chule amaho jong chu phatseh le chun adin teitei u angai pon ahi. Adei deu chu akibol thei u ahin, ahinla aina lang chu angat teitei u angai ahi. Amaho hinkho chu ahahsa lheh jeng tan ahi. Jan teng le chun hitia chu Watcher ho chu kivetsah teitei ngai ding, chuteng le sun teng le chun aneh le achah u chu amaho kihol tho kit ngai u ahi. Ajing jingkah in Mina toh Kira jong chu neh ding hol in apotdoh u ahin ahi. Mina jong chu alung atheh nalai in, hijeh chun Kira chu adong in, Watcher ho hi koi ho ham, ipi ham tin adong tan ahile, Kira chun, kahepoi e, ahinla Madeline kitinu vang hin imi sei ahi, tin asei in ahi. Chule Madeline in aseina chun, hiche Watcher ho hin eiho umchan chan hi hoitah a kopi jiu ahi, hijeh chun jan teng le hung vet jiu a, i umchan ho hung kopi jiu ahi. Ahinla eihon amaho imu teng ahile kimu thei lou ahi, kithi thei ahi, tin asei in ahi. Kira chun Mina chu apui le le in, chule ache che lhon tan ahile ko khat chu amu lhon tan ahi. Chuphat chun Kira chun Mina koma, hiche ko a kona hi jan teng le Watcher ho hi hung doh ji ahi. Chule ko hi hiche lai seh seh hipoi, mun tamtah dimset ahi. Jan teng le hiche ho chu hung doh jiuva, sun teng le lut kit jiu ahi, tin asei e. Chule Kira chun Mina koma, hiche lai muna hi lha gup lang um kahitai. Chule kajipa jong um ahin, ahinla kajipa chu hiche lai muna kona hi potdohna ding hol a potdoh ahi. Phat khat teng le vang ahin mu ding, lai kona ipotdoh diu kakinem e, tin ahi. Ahinla hiche lai a ajipa potdoh pen chu koi ham ti ahile, a film hung kipat pat na ana jam le le pa, athipa chu ana hitan ahi. Hitichun amani jong chu akile kit lhon tan, neh ding kisem uvin, hiche pettah chun Madeline chun Mina koma ajui ding rule thum aseipeh in ahi. Akhatna chu jan teng le aumnau kot chu ahon lou ding ahi. Anina chu jan teng le aina lang chu anung ngat lou ding ahi. Athumna chu sun hijongle hiche ko ho lah a chu gache lou ding, chule ahithei chan a chu nisa noi vah noi a hi um teitei ngai e, tin aseipeh tan ahi. Hitichun janin Mina jong chu alung atheh lheh jengin, hiche Watcher ho hi koi mong mong ham ti chu ahet nom in ahi. Chuphat chun aman jong aina lang chu anga in, akol toh chun asuto in, angai vang chun imacha husa ajapon ahi. Chuphat chun ama jong touna chun a-imu in, aina lang chu anung ngat tan ahile, hiche Watcher ho chu alunghang behseh in aina chu ahin chum pan tauvin, ahin chum keh dih chet uve. Hitia lunghang tah a husa kija le aina kichum gin ho chu Madeline chun ahin jah phat in ahung khang in, chuphat chun Mina chu atho khang in, aina lang chun adinsah in, aina lang chu avetsah tan ahile, Watcher ho chu ahung lungdam in athip chat tauve. Hitichun ajing in Daniel toh Mina jong chu neh ding hol in amani chu akilhon doh kit lhon tai. Chuin Mina chun Daniel koma chun, hiche Watcher mi vea hung ji ho hi nahet nam tin adong tan ahile, khatpa chun imacha kahe phapoi tin ahi. Chuphat chun Mina chun Daniel koma, Madeline hin ajou jou eiseipeh uva hitia hi thil khat vang hi um e, ajou jou abol hinte tin asei tan ahi. Chuin Mina chun, eipi pi le ko sunga hin kilut henlang kive henlang le potdohna thei um maithei e tin asei tan ahile, Daniel jong chu apotdoh nom ahi chun akai jet jeng tan ahi. Chuphat chun akihouto sel lhon in amani jong khao chu agala lhon in, pam lang chun Daniel chu aum in, Mina chu akikhit in, Mina chu ko sunga chun agalutsah tan ahi. Hitichun Mina jong chu ko sunga chun agalut tan ahile, ko sunga chun mihemte manchah dimset ana um tan ahi. thilse tamtah, gari se henlang, cycle se henlang, ipi hon dimset ana um jengin ahi. Chuphat chun manchah thei thei ding ho chu khao a chun akhin in, achunga kon chun Daniel chun akaitou, akaitou tou jengin ahi. Ajo jona in Mina jong chun husa khat ahin ja tan, ama jong chu akicha lheh jeng tai. Ajo jona in Mina jong chu ahung doh ding kon cha chun husa nasatah tah, gimnei tah tah chu ahin ja tan ahi. Chuphat chun ama aga nai phei tan ahile, khu athim lah a kon chun khut khat hi ahung kisodoh in ahi. Ahung kisodoh le khovah ahin toh kha kha chun akhut chu akap phat chun alelut kit tan ahi. Ama akicha behseh in aman jong Daniel chu akouvin, nei kaidoh loi na tin akikaidoh sah tan ahi. Hitichun Daniel toh Mina jong chun athil lahdoh sese hon chu safe house a chun ahin choilut lhon tan ahile, Madeline chun adongin, hoilai nalah lhon ham tin adong tai. Amani jong ajou jou sei lhonin, gamla a kona kahin maidoh lhon a kahin choi lhon ahi tin asei in ahi. Ahinla Madeline chu chulai mun a chu sottah in um ahitan, hitobang a um ding chu atahsan pon ahi. Khosunga kona ahung kilahdoh ngal lou ahile, hitobang chu gamla a amu ding chu atahsan pon ahi. Chuphat chun aman jong adong kit in, hiche hi khosunga kona nalah ham tin Mina chu adong tan ahile, Mina chun adonbut tapon ahi. Hitichun Mina toh Daniel chun camera toh TV ho ahin lah lhon ho chu ala lhonin, insung TV chu insung chun akoi lhonin, camera chu pamlang chun CCTV in amang lhon tan ahi. Hitichun asuto lhon tan ahile, Madeline chu alunghangin, nathilbol lhon hi adih poi, ngah lhonin ati vang chun amani chun thusan jong anei lhon pon abol teitei lhon tai. Ajeh chu amani chun jan tengle WhatsApp ho hi koima mong ham ti chu vet ding ati lhon ahi. Hitichun jan chu ahung hitan, amahon jong WhatsApp ho chu angah tauvin ahi. WhatsApp ho chu ahung tengle chun CCTV a chu vet ding atiuvin angah tho tauve. Ahinla hiche jan chun ahung doh tapouvin, ahinla kot chu ahung kisupan kit tai. Amahon jong CCTV a kon chun ave tauvin ahile, mihem keng chu amu uve. Hitichun pamlanga pa chu Kira jipa toh mong chu ahung ham tan ahi. Kira chun, kajipa lampi hola chepa chu lampi ahin mu a, eiho puiya hung kile hitante tin, kitaitah in kot chu ahon ding agot tan ahile, Madeline chu anom tapon, nahon thei lou ding ati tan ahi. Ajeh chu pamlanga um hu najipa ahipoi tin aseipeh in ahi. Hitia kinel nel lhon phat chun, Madeline chun, najipa toh nahet lhon ding khat chu kidong to lhon tan. Chuteng le chun ihon ding ahi ati tan ahile. Chuchun Kira in jong thu chu adong tan ahile, khatpa chun ahin response thei tapon, ahin donbut thei tapon ahi. Chuphat chun ajipa hilou dan chu ahung kilang tai. Chule CCTV a chun Kira ajipa lim jong chun ahung kivetsah kit in ahi. Ahinla ajipa hilou pa chun amahon kot ahong tapouvin ahile, hiche WhatsApp ho chu alunghang behseh in camera chu ahin suse uvin, ajo jona in aina jong chu suhkeh in ahin go tauvin, ahung kitom tauvin ahi. Chuphat chun amaho jong ading khom kit uvin aina lang chu ave tauvin ahile, WhatsApp ho jong chu imacha bol louvin athipchet kit tauvin ahi. Hitichun Mina jeh chun thil tamtah, thil phalou tamtah asoh tan ahile, ajo jona in Mina chun Madeline koma chun, hiche ho jouse hi Daniel toh kakithoa a, khoa kona kaga lahdoh lhon ahi ati tan ahi. Madeline jong chu alunghang behseh in chuphat chun ajing jingin athil lah lhon jouse chu khosunga chun aga le het kit lhon tai. Hitichun Mina ding jong chun upai um tapon, hiche lai muna chu thipchetna um ding chu ahitan ahi. Hitichun phat le ni ahung chalin, ni le lha ahung kiheijin, amaho jong aum den nalai uvin, ajo jona in phalbi ahung lhung pai kit tai. Mina jong phat khat tengle potdoh ding chu kinem pumin, niseh le lhan apotdoh jeh in, thingphung hoi amah in, achena ho chu hoitah in akijih jeh in, map hi ajih, ajih, ajih jeng tan ahi. Phat khat tengle chun, hiche hoitah a ahin jih jou tengle chun, potdoh ding chu ahin mu ding chu akinem lheh jenge. Phalbi jong ahung hitan, hijeh chun neh jong chu ahung hahsa tan, alunggel jong chu akichem gam tapon, hitichun phat seh le hin gilkel dangchah chu ahin thoh pan, ahin thoh pan pan tauvin ahile, nikhat hi Madeline toh Daniel jong chu ahung kinadoh lhon tan ahi. Hitia ahung kiboina lam u chun Mina toh Madeline jong, Mina jong chu ahung nat phat in, ajo jona in Daniel jong chu alunghang behseh in, Mina toh Madeline chu pamlang chun kot akil den lhonin, ama toh Kira seh seh chu hiche safe house sunga chun aum lhon tan ahi. Hitichun jan hung hitan, amani jong kot chu achum chum lhonin, Daniel koma chun kot nei honpeh lhonin ati vang chun, Daniel chun ahonpeh mong mong tapon ahi. Daniel chun kot ahonpeh mong mong lhon lou phat chun, amani jong kicha behseh lhonin, hitichun thingphung jung lentah noi ho khat a chun aga kisel lhon tai. Hitichun Watcher ho jong chu ahung doh phat ahitan, jan in akova kon chun ahung doh tan ahile, Mina toh Madeline jong chun hoitah in amu lhon tan ahi. Hiche Watcher ho chu Zomi toh kilouvin asan asan thei u, alen alen thei u ahiuve. Hitichun safe room chu gave tauvin ahile, safe room sunga chun Daniel toh Kira seh seh bou chu aum tan, Mina toh Madeline umlou phat chun amaho chu alunghang tauvin, amani hall a chun ahung kitoldoh kit tauvin ahi. Hitia Watcher ho akitoldoh pet tah chun, Mina toh Madeline jong chu aga che kit lhonin kot chu achum chum lhon tan, Daniel koma chun atao tao lhon tan ahile, ajo jonan Daniel chun kot chu ahin honpeh lhon tan, amani jong alut lhon tan ahi. Madeline jong chu Daniel chang chun alunghang lheh jengin ahi. Chule amani jong chun hiche creature ho chu atahtah aga mu lhon jeh chun atija lheh jeng lhon e. Ajo jonan Madeline chun aloi ho koma, kei hiche lai muna odan kahi kati chu kajou jou kasei uve. Kei hiche lai muna hi hung kahin, amaho tobang hi hol a hung kahi. Ajeh chu lekha kasim doh banga chu amaho hi fairies ahi kitin, ahinla lai muna kahung teng kahung ahile fairies hitilouvin thilha tobang sanga tobang ahiuvin, mi that thei ahiuve ti chu kahet phat na chu kaum den ahi tin asei tan ahi. Chule amaho hin mihem umchan hoitah in akopi uvin ahi. Inju langa pamnang kamu nu jong chun kei tobang bang alim jong chu kei tobang bang ahin, kei tobang banga um ahin, hoitah a kopi hoisel ahi. Hijeh a chu nilhah seh jan seh le hin hung uva eiho umchan hung kopi jiu ahi. Hitia hi abol jom jing uva le phat khat tengle mihem tobang banga hung um thei diu ahi tin asei in ahi. Hitia akihou lai pettah u chun hiche Watcher ho chu ahung tauvin, kot chu ahin chum tauvin, amaho kihou bang bangin ahung kihou uvin, insunga chun lut ding ahin gong tauvin ahi. Hiche Watcher ho chu kot ahon theilou phat u chun amaho chun hiche lai mun chu suhset ding lut ding ati teitei tauve. Amaho jong akihet phat u chun jamdoh na ding chu angaito tauvin ahile, upai chu aum mong mong pon ahi. Ajo jona in Daniel chun leinoiya ko um chu ahin hedoh in, chuphat chun carpet chu ahongdoh tauvin ahile, leinoiya chun ko khat hoitah in aumin ahi. Chuin amaho jong hiche bunker chu ahong uvin alut tauvin, kot chu akikha khum sel uvin, anoi lang chun leiko chun alut jel tauvin ahi. Amaho jong atolang chu agalhung tauvin ahile, adatmo lheh jeng uvin, anoi langa chun in nomtah, in lentah, chule sottah kimang lou ana um tan ahi. Chule neh le chah ho chu akum kuma dingin tamtah akikoi in, mi jouse chu ana lhingset in, chutah le computer hinang mi jouse chu adimset jenge. Chuin Mina in jong hiche hi koi mong mong in abol ham ti chu hedoh na chun computer ho chu ahong tan ahile, internet umlou jeh chun ahol thei kit tapon ahi. Ahinla file a data kisave ho chu ahin mu phat chun ama hiche ho chu ahong tan ahile, hiche a video a chun koima dang aumpon Doctor Martin kitipa chu ahung um tan ahi. Hiche professional pa chun hiche ganhing tobang, mihem tobang, Watcher kiti ho hi ana het ahi. Hijeh a chu amaho tobang chu research bolna dinga hiche bunker hi ana sem ahi. Hiche professional pa hin research bolna dinga chu miho hi sum ana lhep jeh a chule ama hi bunker sunga um jeh a, mihem ho chu pam langa hi aumsah jeh a, hiche safe house a chu aumsah jeh a, hiche creature ho chu anehsah ji ahi. Hitia chu ipi ti um am, iti kimanchah am ti ho chu avet vet na, hitia chu research abol bol a, ajo jona hi amaho hi monster kiu hilou a, fairies jong ahi ti chu ahin mandoh tan ahi. Tila hiche fairies ho hi mihem toh hin hoitah in akivop thei ahiuve. Ahinla mihem te hin hoitah in ahin lhimlhah uva, gamla hi adalhah u ahi. Amaho jong gamla sottah a um jou phat uvin, a magic ho chule alha ho chu ahung mangin, hitia chu upai umlou phat na leiko akibu uva, leiko a ana cheng u ahi. Hitia mihem te toh fairies ho chu ana kivop theinau chu kum sottah ana che ahitan ahi. Chule ama research bol dungjuiya chu, amaho lah a chu mi khat hi nisa lah, nisa hung athoh thei chule athimna hung um thei. Ama chu aman ama koma akikoi in ahi. Hiche Martin in ana kikoi hiche fairies jong chu Martin bol bol chu hoitah in abol soh kei in, ajo jo in amani jong chu ahung kinakha kit lhon tan ahi. Martin chun hitia video tape tamtah asem ho chu adimset jengin ahi. Ahinla Mina chun avet nom pen chu, achaina pen chu vet ding, iti lai kona hi jamdoh ding ham ti chu vet ding chu athanom lheh jengin, hiche phat chun achaina pen video pen chu ahin ve tan ahi. Hiche video achaina chun Doctor Martin toh hiche fairies jong chu akitha, athi ding kon cha chu ahung kivetsah tan ahi. Ahinla athi masang chun Doctor Martin chun ajamdoh ding dan chu ahin seipeh e. Chule video a chun Doctor Martin chun aseina a chun, koi tabang hiche ka video ve a chule ajamdoh aum ahile ka university a che nang, keima research jouse abonchan gasuse nang hin, hiche hi min ahet ding kadeipoi tin aseitan ahi. Chule ngaidam jong thumin, hitabang kana bol kha hi kei dinga pap ahi. Chule nei ngaidam uvin nang hin kajou tapoi, mihemte toh fairies te kakoi khom jou tapoi tin akisih lheh jengin ngaidam jong akithumin ahi. Hitichun a video a chun Doctor Martin jong chu a bunker chunga akaltou a akitha chu ahung kivetsah ahi. Hiche jan chun jamdohna ding akihet phat na chun akipah thei lheh jeng uvin, hitichun alarm loi jong adimset uve. Hitichun ajing jingkah in amaho jong bunker a kon chun ahung doh tauvin ahile, hiche safe house chu ana tel deh jeng tan ahi. Chuin professional pa seima bang chun sochatna ding ngaito nan, potdohna ding ngaito nan gamla lang chu ahin del tauvin ahi. Professional pa chun nisa lhum ding kon le vacha hung leng, ahon hon a hung leng ji ho alenna langa hung nache diu ahi tin ana sei in ahi. Ahinla nisa lhum kon chu anga thei lou jeh chun amahon jong hitichun amo ache uvin chutah le Mina chun a parrot chu alha tan ahile, a parrot jong chu langa chun aleng tan ahi. Chuphat chun a parrot lenna lang pa chu ahin jui uvin amaho chu ahung jam tauve. Hitichun parrot nung chu ahin jui uvin ahung hung tauvin ahile, lampi a chun lhan tabang khat amu uvin, hichea chun milim nal tahtah kijih in ahi. Hitia songpheng chunga milim hoitah kijih amu mu chun Madeline chun aloi ho koma chun aseiyin, mihemte toh hiche fairies te hi chomkhat a chu ana lengkhom kha u ahiuve. Ahinla mihemten hiche fairies ho hi hiche lai gammang mun a hi ana dalhah jeh uva, ana jobol uva, ana dalhah jeh uva, khat ho hi a power jong mang, alha jong mang, hitia chu chenna ding hilouva, khosahna ding hilouva um den u ahiuve tin asei in ahi. Hiti chun amaho jong ahung che, ahung che che kit tauvin ahile, ajo jona in vadung khat chu ahin mu tauvin ahi. Chule jan jong ahung hitan hiche Watcher ho, gancha ho, sahem ho chu ahung kitoldoh uvin amaho nung chu ahin del tauvin ahi. Professional pa Martin in asei ma bang chun ama seiseina chun agache uvin boat jong chu ahin kilahdoh tauvin ahi. Hinlah apotdoh masang u chun Daniel chun aloipa John kitipa chu ahin kimupi in ahi. Aloipa John chu akisukha in ahung toi in Daniel chu ahin galkop in, neihung huhdoh in tin asei in ahi. Ahinlah khat ho chu boat a chun atoudoh tan Daniel chu agale che peh kit in aloipa huhdoh dinga chun aloipa koma chun agache e. Daniel jong aloipa ham tia agalhun lhun chun akikoipi jengin ahin pohdoh kot in aloipa ana hitalouvin hiche chu Ferris ho, Watchers ho chu ana hitan ahi. Chuphat chun Watchers ho chun hichepa chu athat, Daniel chu athat uvin, chule achalpa chun mark hoitah in ajihpeh uvin ahi. Hiti chun adang sese chu boat a chun ana ana hung kitoldoh ana ana uvin, ahinlah Ferris ho chun twi chu apal thei tapouvin, hiti chun ading den tauve. Hiti chun boat a chun akitol, kitol tol tauvin ahile, vangphatpi in city khat chu agalhung tauvin, asohcha tauvin ahi. Hiti chun a scene chu ahung kikat pai pai in, Mina chu ahung kimu kit in, Doctor Martin in asei ma bang chun, a university a, a data ho gasumang dinga chun agache tan ahi. Mina chun professional pa a file ho, a data ho asuhmang masang chun thil khat chu ahin mudoh kit tan ahi. Hiche kum sang masanga Ferris ho toh mihem ho ana chenkhom a chu, ana kicheng uva chule hybrid jong hi ana um man u ahi. Chule limlui ho chu ave ve tan ahile, Madeline kitinu jong chu koima dang ahipon professional pa jinu chu ana hi kha tai. Mina in jong professional pa data ho chu ave tan ahile, mi jouse chu ahechen soh kei tan ahi. Chuphat chun, chu jouse gaseipeh dinga chun Kira koma chun agache tai. Kira koma alhun lhun chun aseipeh in, Madeline kitinu gamla a umnu chu koima dang ahipoi, professional pa jinu ahi. Ama toh midang ana seidoh lou ham tia ahile, ama jong chu hybrid ahi. Mihem jong kisoh thei, fairy jong kisoh thei ahi. Hijeh a chu imacha ana seidoh lou ahi tin asei e. Professional pa jinu jong hi lung cancer a ana thidoh ahitai. Ahinlah ajinu chu alungset behseh jeh a chu hiche Ferris ho hi amanchah a, ajinu bang banga hi so ding atia, ajinu lim ho chu avetsah a, hitia chu ajinu bang banga hi aso ahi. Chule hiche chu koima dang hilouva Madeline kitinu hi ahi tin asei tan ahi. Hitia Mina in mi jouse Kira koma aseipeh jou jou chun, pamlang kon chun car khat ahung in ahile, Kira ana hitan ahi. Ahinlah ana seipeh nu chu Kira hitalouvin Madeline mama chu ana hitai. Chuphat chun Madeline chun Kira ahung hung chun Kira jong chu ajep lhu in, hoilouvin alha in, chutah le Mina jong chu thadoh ding atin ahi. Ajeh chu hitobang secret hi midang hon hetsah lou ding ati ahi. Madeline chun kah kah le chun Kira lim a um thei in, ama lim a um thei in, chutah le pasal lim a um thei in ahi. Hiti chun Madeline chun Mina chu tha ding mat ding atin ana kidelpi tan ahi. Chule akidel pumpum chun Madeline chun Mina koma chun asei in, kei hi hiche creature ho jong chu kahi tapoi. Amaho lah a kom jongle einuisat uva chu eithet bol uva eipampai u ahi. Chule mihem jong kahi ngal kit lou, fairy jong kahi ngal kit lou, pharak tah hinkho kaman e tin asei tan ahi. Ajeh chu mihem banga hinkho mang thei talou, chule fairy ho banga chu hinkho mang thei talou, agache le ahin ledoh, ahin paidoh u tai. Hijeh chun ama jong hi lhaset tah a hinkho ana man ahi. Chuin Mina chun thutah chu ahin seipeh in, nang hi hybrid nahi, mihem banga na um thei, chutah le fairies banga na um thei, tin aseipeh tan. Hitia thutah ahin seipeh jou jou chun, a power ho, a magic ho chu ahung le chuh kit in ama chunga chun. Chuin Madeline jong chu alha ahung um in hiti chun alengmang paipai tan ahi. Hiche jou jou hapta khat jou chun Mina jong chu anaonu koma chun agache in, anaonu koma chun thil chu jong chu asei tan ahi. Chule tuhin jong hin kalunggel a hin, kalungmit a hin, hiche fairies ho hin kanung ahin jui jui jing e tin jong asei in ahi. Ahinla anaonu chun kichat ngaipoi, lungkham ngaipoi, imacha tipon nate atipeh e. Hiche pettah chun pamlanga chun numei chapang khat in Mina umna room chu ahin gal vetvet jeng in, agimnei lheh jeng in ahi. Ama chu koima dang ahipon, Fairy Madeline kitinu chu ana hitan ahi. Ama chu mihem banga ama chapang thetna uma, amaho lah a chu lhai ahitai. Chule Mina chu anung ajui lele jeng ahitai. Hiti chun a film jong chu hung kichai paipai tan ahi. Hello, loite ho, abonchan nahin vet jeh un kipa thu kahin sei in, aban video a kimu kit kah diuvin nabonchauvin nadamsel cheh tauvin. Bye.